АллахӀ Дала сийлахь долу Къуръан чохь боху, بعد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم: يا أيها الذين آمنوا كتب عليكم الصيام كما كتب على الذين من قبلكم لعلكم تتقون. ХӀай ийман диллина долуш долу нах, АллахӀ Дала шуна марханаш кхабар тӀедиллина шуна, шуна хьалха дӀадахана долуш болчу нахана тӀедилларе терра, хир дац те шу АллахӀах кхоьруш. Оцу аятехь дӀадахана долу умматашна тӀедилларе терра бохуш долчу, цунах лаьцна Дала мукъ лахь тахана цхьа жимма хьахо ховсур ду вай. Къуртуби тафсир чохь далош ду, АллахӀ Дала хьалха дӀадахана хилла умматашна а, тахана вайна санна, Дала марха кхабар тӀедиллина хилла бац. Амма цара хӀун дира боху? Цара цхьацца бахьанашна шайн хьекъалца Дала шайна билгалбаьккхина болуш болу барам, шаьш шайн хьекъалца шаьш дика до аьлла, кхин а Далла гергахь шаьш сов долу Ӏибадат тӀехь аьлла, Далла герга дахаргахь кхин сов долу аьлла, шайн хьекъалца Дала билгалбаьккхина болуш болу барам хийцира цара, цара марханаш тӀетуьйхира боху цара. Юха царна юкъахь болуш болу и цхьа нах оцу цомгуш хилира боху. Царна юкъахь иштта Ӏибадат деш бохуш лелаш нах хилла царна юкъахь, дерриге дахар шайн АллахӀана дӀа а делла бохуш, шайн хӀума юкъа а даьккхина. Оцарах цхьаъ ца могуш хилира боху, и ца могуш хилчахьа, юха хӀун дира боху цара? ТӀаккха, я АллахӀ аьлла, цара элира боху, хӀокхунна гӀоле ехьа аьлла, цунна гӀоле хилахь нузур дира боху цара. Цара чӀагӀо йира, хӀокху стагана тхан гӀоле хилахь, Дала мукъ лахь, оха кхин а тӀе марханаш тухур ма ду аьлла. Иштта цхьацца кепара, и шайна тӀедиллина долуш долу 30 марха, 50 мархе хьаладигира боху цара. 50 мархе хьаладигира боху цара, Дала шайна тӀедиллина долу марханаш. Цул тӀаьхьа хӀун дира боху цара, аьхкенан зама тӀееара боху, тӀаккха хьалха дӀадахана умматаша и лунный календарь хилла цара лелош ерг, тӀаккха оцу календарь вайн ма хаьара, Рамадан вай ма нисбаллара, аьхкенан заман тӀе а нисло вай, Ӏаьнан заман тӀе а нисло вай, оцу кепара аьхкенан заман тӀе нисделча хӀун дира боху цара? Цкъа хьалхара цара и барам хийцина, цара тӀетоьхна шаьш цхьа дика болх бо аьлла. Дала билгалдаьккхина болуш болу барам, Делан дин, Дала билгалдаьккхина долуш долу Ӏибадат, шайн кхетамца шаьш тодо аьлла, цкъа барам хийцина цара, цул тӀаьхьа аьхкенан заман тӀе нисделча, шайна готто йоьлла йолаелчахь, хӀун дира цара, иза бӀаьстенан юьхье дӀатеттира боху цара. Шаьш ю хан хийцира боху цара. Оцу кепара иза Ӏибадатца шайна луъу-луъург дан ловза буьйлабелира уьш, оцу кепара шайн Ӏибадат дайира цара. Тахана вайна хезна долуш долу хьал, сурт цхьаццана, жижиг ца диъчахьана марха хуьлий, кхин хуьлий бохуш, цхьа гоьдуш, Дала тӀедиллина хилла долуш долу шайн Ӏибадат хийцина хилла цара. Оцу кепара АллахӀ Дала хьахадо, и вай хьахийна волуш волу иза, и монах, и санна долу хӀума а Дала Къуръан чу кхечанхьа билгалдоккхуш ду: «ورهبانية ابتدعوها ما كتبناها عليهم». Иза и монашество бохуш долу хӀума а цара юкъадаьккхира хьуна, АллахӀ Дала тӀедиллина дацара хьуна. Муха юкъадаьккхинера цара иза? И даьккхинера шаьш Далла гергахь кхин а шаьш герга бигар бахар тӀехьа, шаьш гӀолехь волу агӀо боккху аьлла, шаьш зударий балур бац, шаьш дуьне лохур дац аьлла, шайна арахь отдельно шайна цхьа хӀусам йохий, цигахь шайна цхьа жима шайн огород, шайн яа-мала халлал цхьа хӀума лелош бохуш долу хӀума, оцу кепара шайн динна, шайн луъучу агӀора, боху хӀун ду хьуна, шайн кхетамца шайн лааллачу агӀор хийцуш дара цара иза. Амма вай и хьаьжчахь, вай иза аятехь АллахӀ Дала вайна и марха тӀедуьллуш долу аятехь деана долуш долу, оцу юкъа хӀоттийна АллахӀ Дала, шуна марха тӀедиллина шуна, шуна хьалхара баьхкинчарна тӀедилларе терра, шу хир дацара те АллахӀах кхоьруш долчарех аьлла Дала дара царна, цхьа тамашийна вай оцу меттехь кхетам боху, АллахӀ Дала шу ма хилалаш уьш санна бохуш санна. Шу ма хилалаш цара санна, шайн дин гал ма даккхалаш бохуш санна. Вай хӀора дийнахьа уггаре кӀезга а Дала тӀелаьцна вай фарз ламаз билгалдаьккхичахь, пхиъ фарз ламаз ду, оцу хӀора фарз ламаз тӀехь вай Фатихьа сура доьшу. Оцу сури тӀехь олу вай: «اهدنا الصراط المستقيم». Я АллахӀ, тхо нийса новкъа дӀадигахь, ахь хьайн ниӀмат делла болуш болу нийса новкъа дӀадигахь тхо, «غير المغضوب عليهم ولا الضالين», олий, оцу оьгӀазалла шайна тӀеяхана болуш болу нехан некъа а доцуш, царах тхо хир доцуш, шаьш тилабеллачарех а тхо хир доцуш, хьайна тӀе бохуш болу нийса новкъа тхо дӀадигахь олий, вай юха-юха доьхуш долу, вай ойла ян еза оцу Фатихьа тӀехь долуш долу оцу доӀан. Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, вайн цигахь далийна долуш долу хӀун аьлла, оцу масаллехь цхьа муьлш бу аьлла, оцу шайна тӀе оьгӀазалла яхана болуш болу масаллехь бу хьуна яхӀудийш, уьш жуьгтий. тӀаккха вовкъа оцу тилбеллачарех бохучийн масаллехь ду хьуна, оцу насараша уьш керста нах беш. Уьш ва эрло олий нохчийн маттахь даладо иза, цхьаволу нийса кхета тарло иза, эрло бохург къам а ду, эрло нохчийн маттахь оцу христианашах олуш ду иза. Оцу кепара, оцу керста нахах бохуш долу агӀо ма де ахь боху, царах цхьа масалаш элчано саьрда, царах ду шуна аьлла. Амма цхьа Ӏелам стаг боху, вай иза Къуръанна шен-шен суранаш, шен-шен аяташ дӀахӀиттар, ша-шен кеп йолуш ду хьуна иза боху иза. Уггаре хьалха и Къуръан вайна ма хаъара хьадоьллачу хенахь Фатихьа сура ду вай. И Фатихьа хьадоьллуш дерг аьлла ду иза. Введение санна ю иза. Оцу Фатихьано чулоцуш дерг: «الحمد لله رب العالمين», Ӏаламийн Эла волчу АллахӀан берриге хастам бу аьлла, дӀадолуш долу хӀокху дин буххи чулацам бу хьуна оцу Фатихьа тӀехь. И Фатихьа тӀе чаккхенгахьа АллахӀе дуӀа ду хьуна иза. Иза оцу Къуръан дӀадолуш долуш долу, шен Къуръан хьадоьллуш долуш долу цуьнан введение ю боху иза. Амма оцул тӀаьхьара уггаре Къуръан чохь дукха долуш долу сура ду Бакъара, и дӀадоло. Оцу Бакъара цхьа тӀехула барамехь вай аьллачохьа, и Бакъара стен тӀе дӀадолуш ду, АллахӀ Дала кхаа кепара нах хьахош дӀадолуш ду иза. Царах цхьа кеп ю хьуна, уьш муъмин нах бу уьш, бусулба нах бу уьш. ШолгӀа кеп ю хьуна, царах керста нах бу уьш. КхоалгӀа кеп ю хьуна, мунафикъ нах бу иза, уггаре а хала долуш долу дакъа ду иза. ХӀунда аьлча оцу мунафикъашна юкъахьа дукха-дукха башха-башха долу кепаш ю царна юкъахьа, царах бу хьуна цхьаберш, оцу мунафикъийн декъа сифаташ долуш болу нах бу хьуна мунафикъаш еш боцуш, амма мунафикъийн сифаташ долуш, масалан, я пуьчаш боттарца хила, я делла долу дош кхочуш ца дарца хила иза, мунафикъийн нехан сифаташ дерш а бу хьуна. Мунафикъ болуш а, керста нахана герга берш бу хьуна, оцу керста нахала кхин эшна берш а бу хьуна. АллахӀ Дала сийлахь Къуръан чохь ма-аллара, уггаре жоьжахатин бухенгахь хир бу аьлла болуш болчарех мунафикъ нах аьлла билгалбаккхарца, и санна берш а бу хьуна царна юкъахь боху. Амма кхин дӀадолуш, и тайпа билгалдаьхначул тӀаьхьа АллахӀ Дала цхьацца историяш ю оцу Къуръан, оцу Бакъара сури чохь, царах уггаре йоккхунарг оцу Бану Исраилах. И тахана вай и масала стен дуьйцуш, стен далош ду, вай иза догӀуш долу, оцу хьалхалера умматаш даьккхина долу гӀалаташ бохуш дерг, цу тӀе даккха гӀерташ ду вай иза. Оцу Бану Исраиле дийцар муха долуш ду: «يا بني إسرائيل اذكروا نعمتي التي أنعمت عليكم». АллахӀ Дала: «ХӀей, Бани Исраил, дагадаийтийша, аша хьехадайша шайна, юха-юха дагадаийтийша, хилийша диц ца деш». ХӀун ду иза? Дала шайна делла долу ниӀматаш. АллахӀ Дала оццул дукха пайхамарш бахкийта, АллахӀ Дала оццул дукха ниӀматаш делла, шаьш Дала хаьржина нах ду аьлла, цу хенахь ма тоьхна цара шайн кураллица шайн цӀе. Оцу кепара Дала шайна дина долу ниӀматаш дагадахкийтийша, «وأوفوا بعهدي أوف بعهدكم», шеца йина йолуш йолу чӀагӀо кхочушъейша боху АллахӀ Дала оцу Бану Исраиле дийцар оцу аятехь дӀадолуш ду, шеца йина йолуш йолу чӀагӀо кхочушъейша аша, иза аша баьхкина болу пайхамарша, уьш къобалбийр бу, царна гӀо а дийр ду, цара бохург къобалдийр ду аьлла долуш долу и чӀагӀо шайна кхочушъе боху АллахӀ Дала цаьрга. «وإياي فارهبون», шех кхерийша аьлла. Вай тахана, вай мархин баттахь чохь долуша, вай дан дезаш хаттар ду: АллахӀ Дала вайна делла долу ниӀматаша вай ойла йичахьа, ма дукха ду и ниӀматаш. АллахӀ Дала вай уггаре тоьлла долуш долу умматах дара. ХӀун уммат ду иза? АллахӀ Дала билгалдаьккхина Къуръан чохь: шу уггаре тоьлла долу уммат ду шуна, диканиг де олуш, вониг ма де олуш аьлла. Вай оцу сифатца вай хастийна долуш долу уммат ду вай. Вай уммат ду АллахӀ Дала оцу кханенчу къематдийнахь уггаре хьалха ялсамани чу дохуьйтур ду аьлла долуш долу уммат ду вай иза. ВаллахӀи, ойла йичахьа, вайн ца кхета вай цу хӀуманах, вайн Дала делларг дукха ниӀмат ду. Вай Дала делла ниӀмат ду вайн, хӀокху халкъашна юкъахь уггаре тоьлла гӀолехь волуш волу Мухьаммад, саллаллаху Ӏалайхи ва саллама, Дала вайна ваийтарна, оцу умматах вай дара, ма дукха ниӀмат ду иза. Вай ниӀматах ду хьуна АллахӀ Дала, хьо муьлхха цӀена латточу, хьо лаьтта тӀехь муьлххачу маьӀӀехь хьо валахь, цӀена латточу, хьо дӀа а хӀоьттина, хьо Ӏибадат дан йиш хилар. Хьуна нагахь санна хи доцучу хенахь, я и хи леладар нагахь санна могушаллина кхерам болчу хенахь, хьо латта царна хьаэцна хьайн цӀано йиш хилар. Вайна Дала делла долу ниӀматах ду хьуна, рузбанаш лелаш волуш волу стаг оцу шина рузбан юкъахь долуш долу Дала, кегий къиношна Дала цунна гечдеш хилар, цо даккхий къинойх нагахь санна цунна далехь, цо цунна тоба дичахьа Дала цо даккхий къиношна цунна гечдеш хилар. Вай оцу Дала делла долу ниӀматех ду хьуна, Дала делла долу вайн рузбанаш, Дала делла долу ниӀматех ду хьуна АллахӀ Дала, вайн белла болу хӀара мархий бутт, шена чохь дуккха-дуккха а ял сов йолуш болу, хӀара Дала делла ниӀматех ду хьуна, мархий бутт чохь йогӀуш йолу иза Лайлатул Къадр буьйса, ахь ойла йичахь, 93 шо, 83 шо бохург, хьо мархий бутт чохь хӀора буьйсанна хьо терахьнаш юкъара ца волуш, хьо терахьнаш леъча а, оцу буьйсанна тӀе нислур ву хьо. Ахь ойла йичахьа, Кхин ахь буьйсанна гӀаьттина ахь Ӏибадаташ дичахьа-м вай Ӏибадаташ дара вайн тӀехь ду, амма хьо деа даьлла и терхьанаш царна хьо чекхваьлча, иза 83 шар чухьа хьо хӀора буьйсанна и терхьанаш дина санна Дала хьуна ял язъеш бохучохь, Дела, валлахӀи, ма доккха ниӀмат ду АллахӀ Дала вайн делларг. Вайн ниӀмат ду, амма вай коьрто хьама ца лоцу иза. Амма вайн Дала делла и сила долу ниӀматаш хилчахь, вайна уггаре гӀолехь волу элча вайна хилчахь, вай уггаре гӀолехь долу уммат хилчахьа, тахана муха тӀеэца деза вай и Дела, АллахӀ Дала делла долу ниӀматаш? Оцу бану Исраила санна кураллица эца деза вай иза? Делан дин дӀа а тесна, амма Дала тхо тоьлла, Дала хаьржина долу къам ду аьлла цара шаьш шайна куралла ярца хила деза, ца деза? Иза Дала делла долу ниӀматаш тӀеэца деза, оцу ниӀматашна хам барца. Оцу ниӀматашна АллахӀан Далла шукар дарца. Оцу АллахӀ Дала и ниӀматаш вай зуьйш бен луш доций хаарца, шена шукар деш верг мила ву хьожуш билгал воккхуш, АллахӀ Дала и вайна и ниӀматаш луш хилар, оцунна вай хам бан безаш хилар, муха хам бан безара вай? Вайн элча, Ӏалайхиссалату вассалам, масал ду-кх вайна иза, буьйсанашкахь шен когаш дестуш цо ламаз дечун шега хаьттича, вай хьо массо а къиношна, тӀелогӀур долу къиношна а дац, хьо хир долу чекхвер массо а къиношна, Дала хьо гечдина ма ву хьо аьлла, ахь хьайна оццул ницкъ сен бо, оццул хьайна хало сен яьлла ахь аьлча, хӀун аьллера цо? Дала шена и ниӀмат делла хилчахь, хила ца веза ша, шукар деш волу лайшах хила ца веза ша аьлла цо. Цо гайта вайн масала, оцу Дала дина долуш долу вайн диканаша, вай вешан чӀанга аьлла делла ниӀматаш ду уьш, дац уьш. Вай Дала вайн дина дика дуй хууш, цу дикан вай хам бар, Дала вайн дина долуш долу дика ду иза. И дика, оцу кепара вай хьовсучохь, вай оцу аяташ кхидӀа догӀуш долу оцу бану Исраили, вай эли: «غير المغضوب عليهم ولا الضالين», аьлла. Оцу Дела АллахӀан оьгӀазалла тӀеяханчарех тхо ца деш аьлла, иза цунна оьгӀазалла тӀеяханчарех бохуш долу муха яханера царна аьлла, АллахӀ Дала и бану Исраилаш вайна хьабалош хилчахь, вай ойла ян еза, АллахӀ Дала вай цхьа масал эций балош бу-кх уьш аьлла. Вай царна хьовсучохь кхидӀа долу аяташкахь муха хӀун динера цара, хӀун зуламаш дара цара динарг? АллахӀ Дала боху: «ولا تلبسوا الحق بالباطل وتكتموا الحق وأنتم تعلمون». Хьакъ, бакъдерг шайна хаа а хууш, къайла ма дахийта. Къайла ма даккха бакъдерг, харцдерг тӀехуладоккхуш, бакъдерг хьулдай, шайн юкъахь хууш долу дуккха хӀума, Элча, Ӏалайхиссалату вассалам, тахана хьокху сохьтахь а, царна цхьацца болу, цхьацца йонгаш тӀехь, церан коьрта болуш болу Ӏеламнахе аьлчахь, Мухьаммад аьлчахь, оха къобал до иза, хаьа тхуна, и Дала ваийтина пайхамар вуй, амма тхойх ма вац иза. Амма тхойх ма вац и аьлла, оцу хӀуманна царна юхатухуш ву цара иза. Ахь ойла йичахь дуй, шайн китабаш тӀехь деана долуш долу сифаташ царна, шайн масалш царна, массо а хӀуманна царна хаьаш ду царна, амма и бакъдерг хьулдо цара. Бакъдерг хьулдеш, харцдерг тӀехуладаьккхина цара Элча волу заман чохь. Цул тӀаьхьа: «أتأمرون الناس بالبر وتنسون أنفسكم وأنتم تتلون الكتاب». Аша нахе диканиг де олуш, нахе олуш, шайн синош диц ма до аша, боху АллахӀ Дала, шу и китаб доьшуш, Делан жайна доьшуш ма ду шу аьлла. Цул тӀаьхьа боху АллахӀ Дала кхечу меттехь, уьш муха бара боху, цара дуьйхьа хьуна боху: «وقالوا لن تمسنا النار إلا أياما معدودة». Цара олура хьуна боху, шаьш деш йолу харцонна, шаьш деш долу зуламанна, тхо, зулам ду, хӀаъ ду оха деш дерг, амма цхьа жима долу дийнашна бен тхо оцу жоьжахати чу гӀур дац олура цара. Шаьш деш дерг зулам хилар хаьаш бара уьш. АллахӀ Дала боху: «قل», ахь ала: «أتخذتم عند الله عهدا فلن يخلف الله عهده». Аша эцна АллахӀ Дала шуна, шу цхьа жима долу дийнашна бен шу дохуьйтур дац аьлла йолуш ю, хӀинца чӀагӀо ю шуьгахь, боху АллахӀ Дала. «أم تقولون على الله ما لا تعلمون», я шу АллахӀана тӀехь доцург дуьйцуш ду те шу? АллахӀ Дала кхечу аятехь боху: «يكفروا بما أنزل الله بغيا أن ينزل الله من فضله على من يشاء من عباده». Цара керстаналла дира хьуна оцу АллахӀ Дала доссийна долчу хӀуманца, хӀун бахьана долуш? «بغيا», шайн хьагӀ бахьана долуш, зависть бахьана долуш, и шайна юкъара стаг нахах ца веана иза. И Дала тӀаьхьара ваийтина волуш волу пайхамар шайна юкъара ца веана аьлла, оцу хьагӀана цара къобал ца дира хьуна АллахӀ Дала шен ниӀмат шена луъу-луучунна луш хилар. Тахана долуш долу хьолаца вай массо а хӀума а хьадогӀуш долу масалш хьалха дӀабахана болу царах лаьцна дийцар дац цара. Вайна тахана, вайна бусалба нахах далош долу масал ду хӀара. Элча, Ӏалайхиссалату вассалам, «ورثة الأنبياء» аьлла, пайхамарийн тӀаьхьенан верас бу хьуна аьлла бу Ӏеламнах. Оцу Ӏеламнах, масалан, тахана наха, хӀан-хӀа, хӀара тхойх вуй, хӀара тхойх ваций бохуш долу, и санна долу масал хуьлу кхузахь. Кхечу аятехь боху: «أفتؤمنون ببعض الكتاب وتكفرون ببعض». Цхьадолу хӀума хьаоьцуш дӀахоьцуш хилла цара шайна. ХӀара хӀума лелош а, важа кхидӀа дерг дӀатосий дуьтуш а. Цхьадолу хӀума хӀара дӀахоьхьуш а, хӀара къобалдеш а, кхидерг шайга хьахийча а, шайна лело ца лууш. АллахӀ Дала боху, вай цхьадерг хьаэцна, цхьадерг цунна ийман дина, вокху дисанчух керстанал до аша боху АллахӀ Дала цаьрга. فما جزاء من يفعل ذلك منكم, мила велахь шух и хӀума деш верг, цунна хӀокху дуьнен чохь сийсазло хир ма ю хьуна цунна боху, في الحياة الدنيا ويوم القيامة يردون إلى أشد العذاب، إلى أشد العذاب, кханалерчу къематдийнахь уггаре а чӀогӀа долуш долу Ӏазапе узур ма бу хьуна уьш боху. Вай тахана, алхьамдулиллахӀ, АллахӀ Дала вайна ниӀматаш делла, Дала вай бусулбанаш дина. АллахӀ Дала вайна, вай доьшу элча, Ӏалайхиссалату вассалам, хӀокху мархийн баттахь Ӏайшатас хаьттичахьа, тӀаьххьара 10 буьйсанашкахь долуш долу къаьстина долуш ду иза. ХӀун доӀа деша аьлчахьа, элча, Ӏалайхиссалату вассалам, цунна хаьа хӀун аьлла: اللهم إنك عفو تحب العفو فاعف عنا, бохуш долу и доӀа делахь аьлла цо. Я АллахӀ Дела, хьо гечдар дезаш верг ву, хьо гечдеш верг ву, я АллахӀ, гечдехьа суна аьлла долуш долу доӀа. Амма элча, Ӏалайхиссалату вассалам, цунна дахар хьалаьцча, цо уггаре дукха деш долу доӀа хӀун ду боху? يا مقلب القلوب ثبت قلبي على دينك. ХӀай дегнаш гӀерташ верг, чӀагӀде сан дог хьайн дин тӀехь олий, и доӀа деш хилла цо. Вайн тахана и масал ду массо а хӀуманна тӀехь. Тахана сага хӀара вай дуьйцуш долу зуламаш цо деш и стаг хилахь, вай и хӀора ламаз тӀехь доьшуш долу غير المغضوب عليهم ولا الضالين бохург санна, и сага оцу Делан оьгӀазалла, цо хӀуъа цӀе лелае а тарло цо шен, цо шена тӀе хӀуъа цӀе еттахь, амма бакъдерг нагахь санна цо къайлахьош делахь, нагахь санна цо зуламаш деш делахь, нагахь санна цхьадерг хьаоьцуш шена девзаш долушехь кхидерг цо юхатухуш делахь, боккха кхерам ма бу хьуна цунна, оцу Делан оьгӀазалла яханаш бохуш болу нахана цу кӀел вахана. Боккха кхерам ма бу хьуна, вай тахана, вайна масал эца, вай лардалийта АллахӀ Дала вай дийцина ду хӀорш. АллахӀ Дала вайна Дала делла ниӀмат ду, оцу марах кхабар Дала тӀедиллинчу долу аятехь вайна Дала масал ду. Аша, ша шун марха тӀедиллина шуна, хьалха дӀадахана долу умматаш шуна тӀе ма-диллара аьлла. ДӀадахана долу умматаш шуна тӀе ма-диллара, шуна марханаш тӀедиллина шуна, хир дацара те шу АллахӀах кхоьруш? АллахӀ Дала шех кхоьручарех дойла вай. АллахӀ Дала делла долуш долу ниӀматаш довза а довзуш, оцу ниӀматашна хам беш, АллахӀ Дала вайна делла ниӀматаш дуй хууш, АллахӀ Дала дойла вай хӀокху мархийн баттахь ша реза волуш волу Ӏамал еш чекхдовлучарех дойла вай. АллахӀ Дала дойла вай хӀокху мархийн баттахь шен къинхетаме кхаьчна, шен гечдаре кхаьчна, хӀара шен Дала дӀабазийна болчарех, хӀара ялсамани чу гӀур берш бу аьлла дӀабазийна болчарех дойла вай АллахӀ Дала. АллахӀ Дала хӀокху мархийн баттахь вай эрна яьккхина йолуш йолу хан, вай Делан цхьаьхош яьккхина йолу хан, вай ламаз тӀехь ойланаш дӀаяхана яьккхина йолуш йолу хан АллахӀ Дала гечдойла вай. Дала хӀара хьаделла долу, я АллахӀ Дела, хӀара хьаделла долу ниӀматах хам бечарех дехьа тхо, я АллахӀ Дела, хӀара ниӀматах, я АллахӀ Дела, ду хаа а хууш, хӀокху ниӀматаш эца ма-деззара хьуна шукур деш тӀеэцначарех дехьа тхо, я АллахӀ. أقول قولي هذا أستغفر الله لي ولكم.